Iha omilia, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hateten, misa agradesimentu iha nia valór boot tebes. Liafuan obrigadu atu manifesta no espresa favór ne'ebé ema seluk halo. Liután ida-ne'e hato'o obrigadu hanesan atitude umildade. Tanba ne'e Dom Virgílio husu lideransa AMP ne'ebé sei ukun atu ukun ho fuan moos, laran moos atu haree povu nia moris. Ohin ita hakat mai iha katedrál ho intensaun ida de'it. Fó obrigadu ba Na'i Maromak ba eleisaun antesipada ne'ebé la'o di'ak no hakmatek. Ba nia sabedoria ne'ebé haraik ba na'in-ulun sira, no sira hotu ne'ebé envolve iha prosesu hotu, husi preparasaun no ezekusaun eleisaun antesipada nian. Dala barak, buat di'ak oioin mak ita hetan, mai husi Na'i Maromak, maibé dala barak mós ita la apresia. Ezemplu, moris, vida, saúde, família, amizade, armonia, pás, no seluk-seluk tan. Wainhira ita-nia saúde la di'ak mak ita komesa buka Na'i Maromak. Ou wainhira krize ruma iha buat ida-ne'e mak ita komesa dehan buka ita presiza. Maibé buat ne'e ita goza hela. Maibé dala barak ita la apresia. Wainhira ita la respeita moris, la kuida ita-nia saúde, sobu ita-nia família, harahun ita-nia amizade, sai obstákulu ba armonia i pás, manifesta ba ita dehan karakterístika ingratidaun nian. Hafoin misa, Prezidente AMP Kay Rala Xanana Gusmão hateten, AMP husu misa atu agradese ba Maromak, rai lulik no uma lulik ne'ebé fó ona forsa durante ne'e. AMP mai ho ninia militantes tomak mai agradese ba Maromak, agradese mós ba rai lulik, beiala sira hotu mai agradese. Agradese ne'e Amu Bispu mós fó lembra tanba iha liturjia ne'e mós temi dehan ukun ho domin, ukun ho di'ak, ukun ho umildade, ukun hanoin povu nia moris di'ak, labele halo saida de'it mak ida-idak hakarak, dehan nia mak manda, nia mak halo, nia mak hakarak, nia mak buat sira-ne'e hotu, ne'ebé ohin mai misa ne'e hanesan agradesimentu ho reflesaun ida ba ami, nu'udar responsaveis ne'ebé ikus fali mai ami sei dehan karik katak sei kaer ukun. Misa agradesimentu ne'ebé hala'o iha Igreja Katedrál Dili, partisipa husi Prezidente AMP Kay Rala Xanana Gusmão, portavós Taur Matan Ruak, kuadrus no militantes AMP. Maia Gusmão, Tito Lívio, GMN.